Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi Varisito Ndayishimiye aheje guha umubonano abashitsi b'iteka, nabo akaba ari abaserukizi b'ibihugu bitandukanye mu gihugu c'u Burundi, aho twovuga umuserukizi w'igihugu ca Romani, umuserukizi w'igihugu ca Vietnam, umuserukizi w'igihugu ca Algeria, umuserukizi w'igihugu ca Serbia, umuserukizi w'igihugu ca Republika ya Guinea, umuserukizi w'igihugu ca Venezuela, umuserukizi w'igihugu c'Ubufaransa, umuserukizi w'igihugu ca Nicaragua, umuserukizi wa leta ya Qatar, umuserukizi w'igihugu ca Tunisia, umuserukizi wa leta ya Israel be n'umuserukizi wa Republika ya Irlande. Abo bo bose bakaba bari baje gushikiriza nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi amakete abagena muri ayo mabanga. Amakete yaranaherekejwe n'indabutso z'abakuru b'ibihugu babizeye. Muri uwo mubonano habonetse akaryo ko kuganira ku migenderanire myiza isanzwe hari hagati y'igihugu c'u Burundi be n'ivyo bihugu, be n'icifuzo co kubandanya bayitsimbataza biciye mu gushigikirana mu bisata bitandukanye. Umukuru w'igihugu c'u Burundi yaboneye akaryo ko kubereka amahangiro y'u Burundi, yambona kazoza y'u Burundi bwishira bukizana, be n'u Burundi buteye imbere mu ntumbero y'uko bajana n'ivyo bihugu mu iterambere. Aranabatumira no kuri ya nama y'abagwizatunga iriko irategurwa mu kwezi kwa Kigarama, aho abanyamitahe nabo nyene bahawe ikaze kugira ngo bashime imitahe mu Burundi kugira ngo dushikire rya terambere twifuza. Kabaye n'akaryo rero kuri nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi ko kubakeza no kusubira kurungika ubutumwa bwo kuramutsa abakuru b'ibihugu babo, no kwemera yuko igihugu c'u Burundi citeguye gutsimbataza imigenderanire hagati y'u Burundi be n'ivyo bihugu, eka no kubandanya bakomeza ubucuti biciye mu kugenderanira no gushigikirana haba mu manama mpuzamakungu canke mu bikorwa vyo mu karere.